Nelong nangcharbak hetpo, anke nephan lip kiss nangpichokpo. Than neke lip kiss ke pipe. Oi jo, lapu kalilo. Nang actress akethe manji ma man me. Man ke man ingtunglo. Ente, lip kiss nangpi nangpo, lip kiss nangpilo pote labangso video viral detpo. Oh, anke nang long ke Malin Tissopi atum nangphodundelo le ma. La actress abang actor ahin pangno phak ra bam cheng oi. Oh, perfect shot, perfect shot. Banghini ta nangmek eso along chelang phrong ta nangmek barlap barlap moi to. Oh, oh, to hala actress angom phroi mir noi. To anke chingjup lulu noi. Nangmek selok het hanoi, nangmek selok hanoi. Jubuhu, jo, non malom viral video he, klang alo. Koso viral abang mati ko. Ai ko Jubuhu, hala le Karbi actor actress atum nangtur chingjup pok ko. Au, o ko latum ke ahok lo ko, record breaking lo ko le Karbi film along ke. Danger bhai, bang ke tirlap ko. Jo, lang official video release lo le ma ko. To ante lang nang ho. Lip kiss apart si kelang kangtung lo neke ho. To ko Jangja, than pon vu ko. Hala lip kiss apart lang nang ti ko. Than jok pon lo halai mai ho. To, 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 ingjumoi, ingjumoi, de, danoi. Oh my God, ingjup pok lo yo bang ke. Oh, ko Jangja ning kroi chijoi ingtung re lo neke. Neke ning tur hichu kin liga re lo ko Jubuhu. Lapu kali lo ko Jubuhu. Ne ta actor lo ko emanpo. Non ason actress pen lip kiss lo mene ko. Chok ko, heno ne lapu ta. Ai, cheplang velo ko Jubuhu, neke actor lo emanpo. Chok, nang main part man noi, ne gunda manpo, chokbo. Pakka? Doctor, engineer, IAS, IPS ke ale avelo. Actor cheman noi, uhu. Film ka-shooting along kecho kejun ta kejoi alang, kedam kevang ta gari kejoi. Scenery mesen mesen ina jidam long ingko. Anke actress pen kekan ahut chebam pechom pechom ta long ingko. Ahut pen ke lip kiss. Moji lo ko Jangja, choklo itum ta non ke actor le man nang ko. Ne ta pining APSC exam tok duni pu lo kachelang lang kitap chevaram po ne ta pini ke. Lo kachelang ne duk chinghoi re lo ko actor man rong pela. Lapu kali lo Jubuhu, itum pen le production house ingpu pine. Chok, actress e matha nangne lo, ne jirpi dopik ho. To ante, ne non mahen dampo, ne polong camera hang anpo ko. Album video bonai rong na. Ne ahin pen ke okay lo ti. Da, hem dam nang ante. La itum first album along ke actor ne manpo ko de. Opo. Hoi. Epo. Chopang-or nang ne lo ko-an ma nang ingpuno to. Ba, po nang ne nang hanghe pin ta chinidet bo. Ne ta la-an seta kilu pote nang ta ne han po pu nang hang longle lo le ko. Koson lo ante po, papa pu ma nang hang ni. Dai, Karbi bo nang. Karbi alam pen nang hang oi, po pu nang hang oi, konat papa papu lo. Lalo ti po. To, to, kopi ma nang ningje sera rang ho, kaphang ok pen lam ningje sele me o. Tangka nangpi tha po, 1 lakh rupees. 1 lakh rupees ha ke nang, hala ne pocket along 1000 do yo, hala chepon ra ingpuno ra. Kaphang ok lam ningje sele ong ne. Ba po 1 lakh rupees nang hang pen ke 1000 ne si longle pin bo po. La-an ta ne si nangpilo, mane mana pote nangpipe ku. Lason kali ti ko po nang he. Nang ingthin langno, ong ho lapu kali. Lam ningje ori noi, mo ke la 1000 vet ta longle den ade, nang thanlo. Sorry po, I love you. Oh, hello, Jubuhu. Laso ne po thin langno tangka nangpipe le ko yo. Camera nang longle lo itum. La 1000 along pen le 500 bak long chit bang camera bhara hang nang ko. Nang hala actress pathing ole, arje langmepik ning ko. Oh, oh, oh. To, to, cholo, cholo, to. Kibilo de ho. Kopi aphan po camera la nangtum ke? Yo! Ne ta pini pen ke film shooting po, actor manpo ne ta. Ni, nangtum film he? To, chodak po. To, to tha po, dei, ne shooting aphan kedamlo. Uff, celebrity life ta tora ole la ho, kaike ta chosma thon nang ber ong. To ko Marlin de shooting cheng nang ma ho? Cheng nang to, neke shooting kangtung po marlo ho. Neke kopilo keklem nangpo ke ante. Jangja, hala na actress aphan kosonson ma shot ke-enji than tha ko. Kechengsi ke hedi, itum banghini ri che-ok chom nangpo. Anke Titanic apus ason hedi, iri palam ham nangpo, sining angsong ukak nangpo. Lapen ke second shot along abang ke, ne abang ke longle thak ingni lunpo. Nang abang ke ne long nangcharbak hetpo, anke nephan lip kiss nangpichokpo. Than neke lip kiss ke pipe. Oi jo, lapu kalilo. Nang actress akethe manji ma man me. Man ke man ingtunglo. Ante, lip kiss nangpi nangpo, lip kiss nangpilo pote labangso video viral detpo. Oh, anke nang long ke Malin Tissopi atum nangphodundelo le ma. Ahok lo, nang jongsi lip kiss nangpi pote labangso video viral detpo. Nang ke hit detpo anke, Lily Rongpharpi, Kiran Engtipi atum aphan ta nang si paparlappo. Neke therak, oh. Ai, therak rong te nang kosonsi actress akethe ke manji mati. Nang jongsi therak re phere re pote nang chethangpikpo. Anke nang ke mo aphi ke isi isi album ka-shooting pensi 1 lakh, 2 lakhs longpo. Eh, kalang ma to choklo ante kiss nangpipo. Oh, soning mati, nang jok pokpok ante. To ko Marli ready lo? Ready lo, director babu. Neke atum mi pen lo ko ga ready tang. To ante position do noi, position, position. To dei, ready lo, light, camera, action. To, nang phone sining angsong hin langoi, langoi to. Oh, oh. La actress abang actor hin pangno phak ra bam chengoi. Oh, perfect shot, perfect shot. Banghini ta nangmek keso along chelang phrong ta nangmek barlop barlop moi to. Oh, oh, pu mepiklo, mepiklo, pu do thingoi, do thingoi. And cut it. Oh, komarli actor actress atum banghini ta dei, shot mesenlo, shot mesenlo. Thank you, director babu. To jangja hala actress aphan non scene number 2 along a position thannon to. Scene number 2 ke chinilo bo. Ne pu ingni lun pon nangcharbak chek pon ke lip ke sipi chok aja he. I chinilo. To ante position to nangcharbak ho. Jubo ho, ready lo itum ke, to nang koson ma. To dei, hore dei, ready, camera, action. To, to, chelang dingoi, chelang dingoi, feel the moment, feel the moment. Oh, oh, to hala actress angom phroi mir noi. To, anke chingjup lulu noi. Nangmek selok het hanoi, nangmek selok het noi. To, ingjumoi, ingjumoi, inglek thon thon noi. Wow, moje scene, moje scene, enjoy lo laso scene ke, to, to, to. Cut. To, cholo, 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 mesenlo laso shot ke. Oi, ko jangja cholo tang alo. Eh, komarli cholo tang alo. Oi, ko jangja. Oh. Hei, ko muni ta choklo puta ingjup vek vek det bu. He, ingjup mere di ko ma chikhang le delu. Hei, ko muni ta Imran Hasmi ma pima. Yay! Jubuhu celebration! Moje, moje! Arnisi malom ka-shooting ra video atum hesi ka-upload la. Arnisi pen 1.5 million views mati ko. Viral si kedam ju alam de ko. Viral kedam nangkok pon isi ketir lam le. Lalu pinang sedang cita cibong be pin ke. Suri si vera tangka pen la-an a-video pa-viral det ke ko itum ta penang an lo di. Oh, la ako non viral video along pen ka-income an atangka ke ako film shooting idet nangkok. Choklo, non ke actor banghini, actress banghini ne. Director ta mesen abangphu aphan le ri nang bu. Ake hai Rajiv Kro ta melo ko jubuhu. Oh, ko ake hai Rajiv Kro le director nangmandundet pute labangso film ta viral le pu. Choklo, director ke ake hai Rajiv Kro aphan le ponnang fix lo lake. Actress atum aphan ke ante. Actress ke Malin Tissopi pen Kiran Ingtipi aphan le ponnang ko. Kiran ke ne actress ko de. Malin ke ne actress de. Oho, next video ke moje pu. Dak konte jangja, non amat Kiran Ingtipi pen Malin Tissopi aphan labangso film alam than damnang, kalite mo bang anung kaprek along shooting undet pu. Wei, bang along ke shooting longlelo. Bang ante adet pa fix damnang da. Da, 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 da. Kiran Ingtipi pen ke shooting longle ke hit lo ko laso film ke. Hei, thala ho. Video lang mesen pute nang jirpo jirpi atum aphan share tha, like tha lapen channel subscribe tha deo. Wei, ko jubuhu nang tho.